Кеңестер одағының өнер тапқышы атағының иегері. Біздің істеген үлкен жұмысымыздың бірі бұл тотыққан минералдардан металл бөліп алу. Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты академик Әбдуәлі Баешев. Осы көмірге анағаннан кейін бір нәрсе болмай қалды екен деп, бір рет жеңіліп қалдым екен деп, мен еш уақытта оған көнген емеспін. Ары қарай ол жеңілістен кейін тағы да бір жеңіске ұмтылған кездерім көп болды. Осы сенбіде Келбет бағдарламасында.